to pinin nili dak dolomora borok terang arong long sidolo nasi nona bangke ilitum kheti kecipidup nai abang phu phansi ethetheni chihut chiputa jai meg en ponji lasi non alang le phansi nili arjupon fit po ko ana sonot ben si sak e ma labang so ajai meg non deng pon fit lana arjupon fit po element sri pansing terang north east hills today kelang rab doan phan ni kardom pilo la pen la bason chihut chiputa jai meg ken pon pot ni la north east hills today pu tumo phanta eli kardom pilo to the nona bangke ko pu ana sonot pensi alang li sak e cheng ma mate ko not pensi experience ke enon ma labang so alam le non arjupon fit lana nili sang e cheng bang ke 1990 pen 1990 son ni kan tharu krisir kebra troksir keb ani kan masin ni sang e cheng la lapen labang so sa ani sike sala labang so sa ke e pen ani sike reng iji lapen e tu pu konat si experience ke long dun ma lapen ko masina pin khat ma la so alam puthang nali pachini tha nili phan ke baduta nili than the setamen nili mithang kamatha nili ngaklong ben kamatha dam lapen akhai aprek bang asamis lapen bengali marori bihari kala ha khai tum karbeng along ri along long le na tong long le phelang nang thi la hai ke matha dam pen nili chini lo karbia khai si tame la ha long le phelang tiki dunde plute morni sike bangla ding dam labi kusi nini matha si nini mithang kamatha ka chini dam ben si lamangso asa ke eke nili ke cheng batuta dang than the pen nili arjuta dam de nini mithang practical bas ke klem to misten alam lo lapen non dun thu bangkala han lo alang li methang practical a hin pen ke klem lo sitame ko pini sarkar pen akirap duma awima labang so abang nali pachini ma nili phan sarkar pen ke athang ta kera belang sarkar pen ta kera belang la pen ti board pen ta kera belang la pen ti board sor ke bangko nangli laan aposa longpo nangli phan sa nar selang salam pipo la pen storeroom nang pipo kapre nang klem pipo pu la lang tu bangko nang chak po batai lo nang chak ta ti board pen nili phan ke sikai sinang pipelang pen sarkar pen ta kera long lela kera por mu ke sarkar la ti board pen nili kera long lela non amat nali chiri ko an bag lo ke nili non la arbo be bom mang ke chiriner ke lage plucking area polo lage non mang ke plucking area mang ke chiriner ke balang setame kado begi non aki begi pepet ke chiri ke pan ke lilu te non bangke ada sumar lapen pin sumar phan ko an si alang li arni si along ajira kipi mala bang so bang than thate nili non mat hajra pi bang ke arni si 180 lo hai 180 mane ekwa ki to ka la son si muni to bhan mane la pin so bhan tame nili normal ansi arni si hajra pi bo te non bangke e det pen ningkan ko ana pc products ke long ma labang so alam nali pachini tha edat pen na products ke law man ke edat pen magala ni kan silute arbo bi fit to la bang ke food pupo la si la bang ke bebom nai jor bom ne product long lisita la bang ke products ave helang setame ahoha bang ke cutting puli pulute di kan folote la bang ke ahoha products long po la pen guti puli pute ni kan ke la mature polo la an pute la product long pun po ahoha product la an si longi choro la phu nali phan la puson chihut chiputa jai megalong apor nanga chi pidun pen apot mesen la pen karbiara la phan kheti klem klar dak pen sa kheti klem ahin ke pachini pot alang pan
churu par pig lo kurban tu Kado. kado